Noj qab nyob zoo rau ib tsoom saib tsoom mloog tsoom phooj tsoom ywg uas mov thiab tshua txhua leej txhua tus dua na. Hnub no ces kuv yuav rov qab tuaj tham txog kev ntseeg dua yom. Mas vim li cas kuv thiaj rov qab tuaj tham hnub no no, kuv xav tias tej zaum kuv tham daim nag hmo ces kuv yuav tsis tham ntxiv no, tab sis mas nag hmo ces kuv tuaj tham cheem kom txhob muab kev ntseeg coj los sib cam saum huab saum cua no no. Kuv tuaj cheem xws li tus tij laug Kab Pum Toj Siab thiab tus kwv Vam Txawj Xyooj no na yom. Tab sis mas kuj muaj ob peb tug comment lawv kuj comment hais tias kuv yog dab ntxwg nyoog thiab kuv yog ib tug neeg ruam ruam tas zog thiab no na yom. Ces kuv thiaj li rov qab tuaj tham daim no ua daim thib ob na. Mas kuv tuaj tham hnub no no ces ua ntej tshaj plaws kuv yuav mus tham rau ob tug comment uas kuv tso nej saib ntawm no na yom. Ces nws muaj tshaj ob tug no na, tab sis mas kuv tso ob tug no rau nej saib xwb. Kuv kuj thov txim ntau ntau ntawm nej cov ntseeg sawv daws na, txhua leej txhua tus kiag. Kuv yuav tuaj tham hnub no no ces nag hmo kuv tuaj cheem li ntawd ces zoo li tseem tshuav tus puav lawv tsis pom zoo no yom, ces yog li ntawd hnub no kuv thiaj tuaj tham tias tso ywj siab es tuaj sib tham saum huab saum cua, sib tham sib rhuav ywj siab tau na. Hnub no ces kuv tuaj tham li ntawd lawm. Mas ua ntej peb yuav mus rau lub ntsiab lus no ces kuv kuj thov txim ntawm nej cov ntseeg coob coob tus uas nej muaj zoo zoo, nej yog Vajtswv ib co neeg zoo, nej yog ib co neeg uas zam txim thiab nej muaj kev zam txim los yog kev to taub kev nkag siab, nej yog neeg dawb neeg huv txhua leej txhua tus na. Kuv tuaj tham hnub no ces kuv yuav tham mus rau cov neeg uas nws tsis muaj kev dawb huv thiab nws dag Vajtswv, nws tsis muaj kev zam txim rau lwm leej lwm tus xwb, zoo li ob tug comment kuv tso nej pom ntawm no xwb na. Mas txhua txhua yam no uas peb muaj kev sib cav sib ceg los yog tias txhua tsav txhua yam hauv lub ntiaj teb no no ces raws li kuv nyeem Bible me ntsis no ces txhais tau tias txhua yam no yog Vajtswv yog tus ua tag nrho tib si no. Ces ua ntej kuv yuav mus rau lub ntsiab lus ntawm no no ces kuv thov los nyeem ib qho Bible rau peb cov saib cov mloog, peb cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg ua ke tau mloog rau na, es kuv mam li mus rau lub ntsiab lus ntawm no. Mas kuv los tham hnub no ces kuv yuav tuaj tham txog ib qho Bible, kuv tsis paub tias niaj hnub no neeg puas siv los tsis siv na, rau qhov tias kuv tsis yog ib tug neeg ntseeg ces kuv muaj ntev ntev los no yom, ces kuv tsis paub tias niaj hnub no tom tshawj lawv puas siv los tsis siv lawm no. Tiam sis mas phau Bible kuv hais no ces kuv yuav tuaj tham txog nws lub npe hu ua Tej Lus Qhia no na. Ces yog nej muaj Bible los nej cov ntseeg ces nej muaj Bible ces nej nrog kuv mus nyeem ua ke, yog tias nej cov tsis ntseeg los nej tuaj nrog kuv mloog ua ke na. Phau Bible tias Tej Lus Qhia ntawm tshooj 3 nqi 1 txog nqi 8 na. Ces tus Vajtswv no nws tau hais tias, txhua yam uas nyob rau hauv lub qab ntuj no yeej tshwm sim raws li Vajtswv tau teem caij teem nyoog tseg lawm xwb no na yom. Ces Vajtswv teem kom muaj sij hawm yug thiab muaj sij hawm tuag, muaj sij hawm cog thiab muaj sij hawm sau no na yom. Nws hais li ntawd ces nws kuj tias muaj sij hawm kho kom zoo thiab muaj sij hawm muab rhuav pov tseg, thiab muaj sij hawm muab rhuav tshiab, thiab muaj sij hawm ntxhov siab thiab muaj sij hawm zoo siab no na yom. Thiab tsis tas li ntawd nws tseem hais ntau ntau thiab na yom. Thov txim ntau ntau thiab kuv nyeem ib nyuag ntev me ntsis na. Muaj sij hawm quaj ntsuag thiab muaj sij hawm seev cev lom zem no na yom. Ces nws kuj tias muaj sij hawm txawb pob zeb pov tseg thiab muaj sij hawm khaws pob zeb rov los dua no. Muaj sij hawm sib nwj thiab muaj sij hawm tsis sib nwj. Muaj sij hawm nrhiav kom tau los thiab muaj sij hawm yuav muab ua kom ploj mus no na yom. Ces nws kuj muaj sij hawm khwv los cia thiab muaj sij hawm yuav muab pov tseg, muaj sij hawm ua dua tshiab, muaj sij hawm muab ua kom ntuag pov tag no na yom, thiab muaj sij hawm rov qab coj los ntxiv rau, muaj sij hawm nyob ntsiag to thiab muaj sij hawm muaj kev sib tham thiab muaj sij hawm sib hlub thiab muaj sij hawm sib ceg, muaj sij hawm ua tsov rog thiab muaj sij hawm yuav los nyob kom thaj yeeb no na yom. Mas nws kuj sau ntau ntau, kuv nyeem me me no rau nej tau saib tau mloog ke. Qhov no ces Vajtswv yeej hais tias txhua yam ntawm no Vajtswv yog tus ua, nws ua raws nraim li ntawd no na. Ces hnub no kuv los tham rau neb ob tug comment uas neb hais tias kuv yog dab ntxwg nyoog, kuv yog ib co neeg tsis zoo no los yog kuv yog ib co neeg ruam ruam no na. Es kuv tuaj tham rau neb ob yog ntawm no tias txhua tsav txhua yam yog Vajtswv ua tag nrho na. Ces yog neb cov Bible no mas raws li kuv paub xwb no ces cov Amelikas lawv txawj txawj ntse ntse ces lawv yeej paub tag nrho na hais tias phau Bible no leej twg yog tus xub sau tshaj plaws, thiab dhau los ntawd ne leej twg thiab leej twg yog cov sau. Lawv sau muaj npe, muaj lub npe hais tias tus doctor no los yog tias tus neeg kawm ntaub kawm ntawv tas qib siab no lub npe hu li no, lawv muaj cov npe tag nrho tib si os. Lawv sau lub sij hawm twg, muaj hnub muaj hli thiab muaj xyoo tib si na. Mas ntawm kuv tus kheej ces kuv ntseeg hais tias cov Bible yog cov Amelikas txawj ntse lawv sau xwb. Ib li ntawd, ob los cov Amelikas lawv yeej paub tias lawv yog cov sau xwb no na yom. Ces kuv yeej confirm tau li ntawd na. Tab sis ntawm neb ob tug no mas neb ntse ntse na yom, neb hais tias neb ntse ntse tas zog ces thiab neb mas neb tsis yog dab ntxwg nyoog no na. Ces kuv los teb rau neb hais tias txhua yam no yog Vajtswv yog tus ua tag nrho no. Mas xws li ob peb lo lus uas kuv nyeem ntawm tej lus qhia tshooj 3 nqe 1 txog nqe 8 no na yom, es kuv twb muab nyeem tas rau peb mloog no na. Txhua yam no Vajtswv yeej hais tias raws nraim li Vajtswv yeej teem caij teem nyoog tseg cia lawm, los yog hais tias txhua yam ntawm no yog Vajtswv yog tus ua tag nrho tib si no na. Es kuv yuav los muab qhia rau neb ob tug ua tij ua kwv los yog hais tias ua phooj ua ywg tau paub hais tias txhua tsav txhua yam es nws muaj tshwm sim no los ces qhov no yog ib qho nws qhia tau tias Vajtswv yog tus ua tag nrho tib si no na yom. Ces nyob li tam sim no neb cov ntawv neb cov comment no neb sau rau kuv no no los yeej txhais tau tias Vajtswv kom neb sau rau kuv no na. Ho nyob li lawv cov Hmoob Nplog Hmoob Thaib uas ntseeg thaum mus ntseeg lawm es coj tsis tu na yom, lub hlwb khiav ua lub roundabout tas li na yom. Koj lub hlwb ces nws khiav zoo ib yam tus kis cua nws khiav mus khiav los khiav mus khiav los li no xwb na. Vim tias koj lub hlwb tsis txaus na, koj muaj kev txawj ntse tsis txaus ces thaum koj mus nyeem tas ib ob phau Bible ces nws ua rau koj lub hlwb kiv na yom, kiv koj tsuas paub txog Vajtswv lub xab phob xwb na, ces koj tsis paub txog lwm qhov lwm yam lawm no na, koj tsis mus xwv xam txog tej ntawd no yom. Mas koj tsis muaj kev mus xav deb deb, xav dav dav, xav 360 degree li Amelikas hais na yom. Mas peb ua neeg nyob mas peb yuav tau xav 360 degree na, hais tias yam no puas muaj tseeb los yog tias yam no puas yog tiag, yam tom no ne khwv puas tau noj los tsis tau noj no yom, ho yam tom ntej tom no ne ua puas raug txim los tsis raug no na. Mas peb yuav tsum xav zoo zoo 360 degree es peb mam li confirm hais tias yam peb ua ntawd nws zoo los yog yam peb ua ntawd nws muaj tseeb no na. Mas cov lus nyob rau tej lus qhia tshooj 3 nqe 1 txog nqe 8 no no ces nws yog ib qho pov thawj los qhia rau peb txhua leej txhua tus paub hais tias yog phau Bible muaj tseeb li qhov ntawm kuv tham dhau los no no ces thwm tau tias txhua tsav txhua yam kev phem kev tsis zoo Vajtswv yog tus tsim tus ua tag nrho na. Nej cov Hmoob Nyab Laj uas nej ntseeg es nej coj tsis tu na yom, es Vajtswv kom cov nom tswv Nyab Laj tuaj muab nej txhom, nom tswv Nyab Laj tuaj muab nej laib tawm vaj tawm tsev, los yog Vajtswv hais kom nej cov kwv tij muab nej laib tawm vaj tawm tsev na, los yeej yog Vajtswv, puav leej yog Vajtswv yog tus ua tag nrho si os. Vim tias Vajtswv tias tsim, nws yeej teev tseg lawm los yog tias nws yeej tsim tseg lawm tias yuav tsum muaj kev sib ntaus sib tua thiab muaj kev thaj yeeb thiab no. Ces thaum koj mus ntseeg Vajtswv lawm ces koj yog ib tug neeg uas tsis dawb tsis huv tsis zoo na yom. Thaum koj yog ib tug neeg zoo li ntawd lauj ces Vajtswv thiaj li hais ib tug neeg uas nws twb tsis ntseeg Vajtswv na yom. Nyab Laj twb tsis ntseeg Vajtswv na thiab ib co Hmoob Nyab Laj twb tsis ntseeg Vajtswv na, tab sis Vajtswv hais kom koj cov kwv tij ntawd thiab cov nom cov tswv Nyab Laj ntawd muab koj laib tawm vaj tawm tsev, tsis yuav koj no na. Vim li cas? Vim tias koj mus ntseeg Vajtswv los koj tsis yog ib tug neeg dawb huv. Koj zoo li qhov nag hmo kuv qhia nej no, koj mus khwv ib lub hlis no koj khwv tau 500 npaj, tiam sis koj tsis kam them 50 npaj na, koj mus them ib ob npaj xwb na yom. Ces koj tseem mus tsab ntse hais tias koj qhov ntawd mas thiaj li yog qhov yog, koj qhov ntawd mas thiaj li yog qhov zoo no na yom. Ces koj tseem mus tham rau ub rau no thiab thaum ntawd ces Vajtswv thiaj li xaj kiag kom Nyab Laj thiab kom koj tsev kwv tij tuaj muab koj laij tawm vaj tawm tsev na. Txhua yam no yog Vajtswv ua tag nrho, tsis yog koj cov kwv tij ua thiab tsis yog nom Nyab Laj ua na. Txhua qhov lawv muab nej tshem tawm vaj tawm tsev, lawv muab nej ncaws tawm vaj tawm tsev, Mas txhua tsav txhua yam ntawd ces puav leej yog Vajtswv yog tus ua tag nrho no, kom nej to taub li ntawd. Ces yog zoo li neb ob qhov comment neb tham rau kuv no xwb no ces yog neb nyob Nyab Laj teb nyob Nplog teb ces Vajtswv yuav mus hais kom cov neeg tsis ntseeg thiab cov nom tswv tuaj muab neb laij tawm vaj tawm tsev no. Vim tias neb tsis yog neeg dawb huv, neb tsis yog ib tug neeg muaj kev zam txim, neb lam mus paub thiab mus hnov Vajtswv lub npe xwb, neb ua tsis raws li Vajtswv ua no. Kuv qhia li ntawd neb na. Mas kuv tuaj tham hnub no mas kuv tham rau ob peb tug li na, tab sis kuv muab neb coj los piv txwv xwb, tiam sis nws muaj tsis qis tshaj plaub leeg na. Nej cov ntseeg Vajtswv nej tuaj sau comment cem kuv na yom, los yog tuaj thuam kuv na. Qhov ntawd yog neb yog tus neeg uas neb tsis dawb huv, nej tsis muaj kev dawb huv txaus, nej tsis yog ib co neeg muaj kev zam txim txaus na, ces nej thiaj li ua ib co neeg uas muaj kev ntxub ntxaug lwm leej lwm tus, ntxub ntxaug kuv no xav yom. Mas yam nej ntxub ntxaug kuv ntawd no ces yog Vajtswv hais kom nej ntxub ntxaug kuv no. Nws zoo li ntawd na. Mas nws muaj thaum zoo siab thiab muaj thaum tsis zoo siab sib ntxub na yom. Ces nws zoo li ntawd xwb. Nyob li ntawm kuv no mas kuv tsis ntseeg Vajtswv os, kuv tsis yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv na, tab sis Vajtswv pom hais tias kuv yog ib tug neeg uas kuv yeej muaj kev zoo siab tas li xwb no yom. Txawm hais tias kuv twb muaj nyiaj lawm los Vajtswv tseem yuav ua kom kuv muaj nyiaj tshaj qub tuaj ntxiv no. Ho cov neeg tsis muaj kev zam txim zoo li neb na yom, es tuaj sau ntaub sau ntawv rau peb cov es kuv tuaj cheem lawv xwb, tiam sis neb sau ntawv tuaj saib tsis taus kuv na. Cov neeg zoo li neb mas Vajtswv yeej muaj, kuv tsis nco qab phau Bible ntawd yog phau dab tsi os, tab sis Vajtswv yeej tau teem tseg thiab yeej hais ib co lus tseg hais tias tus neeg uas muaj ces Vajtswv yuav ua kom nws haj yam muaj tuaj, ho tus neeg pluag es txom nyem ces tus ntawd ces Vajtswv haj yam, nws muaj me xwb los Vajtswv yuav muab rho, muaj ntau los Vajtswv yuav muab rho kom tsawg zus thiab ho muaj me los Vajtswv yuav muab rho kom tag nrho, kom nws txom nyem kiag mus no na. Ces neb cov comment neb tuaj comment kuv no ces kuv ntseeg hais tias Vajtswv yuav ua li ntawd rau neb. Nws zoo li ntawd na. Yog neb nyob Nyab Laj teb nyob Nplog teb ces neb yuav tsum raug Vajtswv xaj cov tsis ntseeg lawv tuaj muab neb laij tawm vaj tawm tsev. Qhov thib ib os. Qhov thib ob ces lawv yuav muab nej ncaws rau ub rau no kom neb tsis muaj chaw nyob li na yom, es kom neb khiav mus thoob lub ntiaj teb no, mus txog qhov twg los Vajtswv yuav tsis hlub neb na yom. Neb txom nyem npaum cas ces Vajtswv tseem ua kom neb txom nyem tshaj qhov qub mus xwb na. Kom neb paub li ntawd, mas neb sau ntawv rau kuv mas neb tias kuv ruam no, tiam sis thiab kuv yog dab Ntxwg Nyoog no, tiam sis kuv no kuv tsis yog na. Kuv yog Vajtswv ib tug neeg uas Vajtswv paub zoo zoo hais tias kuv yog ib tug neeg ncaj ncaj, kuv yog ib tug neeg siab zoo zoo. Kuv muaj kev hlub tshua txog cov neeg txom nyem. Kuv pom tus neeg twg uas nws muaj kev ruam, nws tsis muaj kev txawj ntse, nws muaj kev txom nyem thiab nws muaj lwm leej lwm tus hais lus caij tsuj nws ces kuv yuav mus hlub mus tshua nws no. Vajtswv kom kuv pais ua li ntawd no yom. Kuv tsis ntseeg Vajtswv os, tiam sis Vajtswv yeej niaj hnub hais kom kuv mus ua li ntawd no na. Nyob li tus tub Looj uas nws mus deev lawv poj niam no los Vajtswv yeej qhia kuv tias tub Looj raug lawv ntxias xwb, es tub Looj tsis yog txhob txwm mus deev lawv tus poj niam es kom peb sawv daws mus pab no yom. Ces kuv yeej tau pab nws tib si no. Yam kuv pab ntawd yog Vajtswv kom kuv pab no. Mas nws zoo li ntawd kuv qhia rau neb ob tug ua kwv ua tij ua phooj ua ywg hais tias yog sau ntawv li neb sau no xwb no ces neb tsis mus ntuj ceeb tsheej na. Neb tsis mus ntuj ceeb tsheej os. Hauv ntuj tawg hauv dab Ntxwg Nyoog teb los lawv yuav tsis yuav neb tib si os. Mas thaum neb ua neej nyob no no los neeg yeej yuav tsis yuav neb li no yom. Vim tias Vajtswv hais tseg lawm tias txhua yam ces yeej yuav mus raws nraim li Vajtswv cov lus uas twb muab teev tseg cia lawm li qhov Bible kuv tham tas los no. Ces mas muaj thaum Vajtswv yug neb los thiab muaj thaum Vajtswv yuav muab neb cuam pov tseg no. Mas nws zoo li ntawd yom. Es kuv qhia rau neb paub tias neb yog ob tug neeg, neb lub ncauj lam tias ntseeg xwb tiam sis neb teev roj teev ntshav nplooj siab nplooj ntsws tsis ntseeg na. Neb tsis ntseeg, neb tsis yog neeg ntseeg na. Yog cov neeg ntseeg tiag tiag mas luag muaj kev zam txim. Lwm leej lwm tus hais yuam kev lawm los yuav tau zam txim, thiab yuav tau ua zoo mus qhia rau lawv tias qhov koj hais no yuam kev lawm. Vim li cas thiaj li yuam kev? Vim hais tias koj hais mus rau lo lus ib li no, lo thib ob yog lo no, lo thib peb yog lo tom no lawm es nws yuam kev lawm, es koj rov qab xav koj mam rov qab hais dua na. Koj thiaj yog tus neeg Vajtswv hlub os. Ho comment li neb qhov no ces Vajtswv tsis hlub neb. Vajtswv tsis hlub neb ces Vajtswv thiaj li tso kom neb ua. Vajtswv twb ntxub ntxaug neb lawm, nws twb tsis nyiam neb lawm. Txawm nws muaj ib lub teb chaws zoo zoo los nws twb tsis yuav neb lawm. Mas nws zoo li ntawd na, es kom nej ob tug nej cov ntseeg los kom nej to taub li ntawd na. Mas Vajtswv cov lus Vajtswv tau hais tseg li qhov kuv hais ntawd ces yeej yog Vajtswv hais tias yeej muaj tseeb li ntawd no yom, ces yuav muab pov tseg thiab yuav muab khaws rov qab los no na, mas yuav muab coj los ua ke thiab yuav muab lawv tshem thiab no, ces yuav muab lawv coj los sib hlub thiab muab lawv tshem tsis pub sib hlub lawm thiab no na. Mas nws zoo li ntawd, txhua yam no mas yog Vajtswv ua tag nrho no. Ces hnub no kuv los teb neb los yog nej cov uas nej xav li ntawd no ob peb leeg no yom, mas nej ob peb tug neeg ntseeg no no ces kuv qhia rau nej paub tias tos cov neeg, tos nej mus cem cov neeg tsis ntseeg los Vajtswv tsis nyiam nej lawm, Vajtswv tsis nyob nrog nej lawm, nws tsis tsom hwm nej lawm, nws tsis hnav nej na yom, ces nws thiaj kom nej mus cem lawv, thiab Vajtswv mus hais kom cov tsis ntseeg tuaj muab nej cem thiab no na. Nws zoo li ntawd, ces txhua tsav txhua yam no ces yog Vajtswv ua tus ua kom peb ua li ntawd no yom. Ces nag hmo mas kuv los hais kom cheem kom peb sawv daws yuav tsum tau tsum es txhob muab tej kev ntseeg no coj los sib cam. Yog peb sib cam ces peb yog ib co neeg tsis meej pem no yom. Tab sis hnub no no ces Vajtswv hais tias, hais rau kuv tias kom cia cov neeg yeej mam muab nej cem no na. Ces kuv thiaj li yuav rov qab tuaj hais lo lus no tias nej tsis txaus siab ces cia li kab pum toj siab lawv cov no rov qab tuaj muab nej cem. Vim tias qhov kab pum toj siab cem nej ntawd mas txhua txhua lo lus kab pum toj siab cem los yog tias lwm leej lwm tus cem nej ntawd mas yog Vajtswv kom kab pum toj siab cem no. Kom neb to taub li ntawd vim tias Vajtswv tsis nyob nrog nej lawm no yom, ces thiaj li los muab nej cem. Nag hmo ces kuv tsis, tej zaum kuv tsis tshua meej pem los yog kuv tsis tshua ntse li nej hais kuv ruam zog thiab na yom, ces kuv thiaj los cheem li ntawd. Tab sis mas hnub no ces Vajtswv los qhia rau kuv tias cia kab pum toj siab kav tsij muab nej laws tawm no, vim hais tias Vajtswv tsis nyob nrog nej lawm no. Kuv los tham li ntawd na. Mas kuv tuaj tham li no rau nej xwb es kuv yog ib tug neeg tsis ntseeg, kuv muaj Bible nyob hauv tsev, kuv yeej muaj Bible nyob hauv tsev. Kuv, vim li cas kuv thiaj muaj? Vim tias kuv xav paub tej yam zoo na yom. Kuv yog ib tug neeg uas kuv nyiam mus paub, nyiam mus kawm tej yam uas zoo xwb. Mas txoj kev ntseeg no mas hauv Bible nws muaj ntau heev na. Hauv Bible mas nws muaj ntau tsav ntau yam li kuv hais ntawd na yom, muaj qhov zoo thiab muaj qhov phem thiab. Thiab lawv sau tau txhij tau txhua 100 tsav yam kev zoo thiab kev tsis zoo ces nyob hauv Bible tag nrho. Peb ua neeg nyob lub ntiaj teb na, vim li ntawd kuv thiaj li muaj Bible nyob hauv tsev na. Es kuv yeej kawm Bible thiab, tiam sis mas kuv tsis yog cov neeg zoo li nej yuav mus khav theeb npaum ub npaum no na yom, ces kuv tsis xav tham rau nej xwb na. Kuv tsis xav tham rau nej tias nws zoo li cas rau li cas no xwb na. Mas kuv twb paub hais tias Bible tsis muaj ib tshooj los yog ib nqe twg li tias peb ntseeg Vajtswv hnub no ces peb thuam cov tsis ntseeg ua dab ntxwg nyoog tag kis kiag no. Tsis muaj li ntawd na. Kuv paub tag nrho, tsis tau muaj, tsis tau nrhiav, tsis tau laib ib qho li ntawd li. Mas lub tswv yim no no ces yog cov neeg uas Vajtswv tsis nrog, Vajtswv tsis pov puag lawm xwb. Vajtswv twb muab nws ntiab tawm ntawm Vajtswv txoj kev hlub na, es nws twb nyob tsis muaj chaw lawm xwb na. Ces nws thiaj li los mus tawm tsam cov neeg uas tsis tau paub Vajtswv, tsis tau los ntseeg Vajtswv no yom. Mas peb txhua leej txhua tus nyob lub ntiaj teb no ces Vajtswv yog tus tsim peb los no. Tej no mas kuv yeej paub tag nrho siab. Tab sis Vajtswv tsuas nrog tus neeg uas nws muaj kev dawb huv, nws muaj kev ncaj ncees, nws muaj pluaj siab zoo xwb. Nws hais tau li cas ces nws ua li ntawd no yom. Hais tias kuv los ntseeg Vajtswv lawm, kuv los paub Vajtswv lawm, es kuv da dej hnub no tas lawm ces lub hli no kuv khwv tau 2000 dollar ces kuv yuav tsum mus them 200 dollar rau pem tshawj no. Vajtswv kom mus them li ntawd. Yog nej tsis them li ntawd ces tsis muaj kev mus li na. Vajtswv cov kev yog Vajtswv kaw ntom nti xwb, tseem ntom xuas uas lawv xov hlau xov zoo heev na, koj nkag tsis tau li. Koj mus nyob Nyab Laj teb los yeej yuav raug Nyab Laj txhom, ho koj nyob Nplog teb los yeej yuav raug koj cov kwv tij ncaws koj tawm no na. Vim hais tias lub teb chaws Nplog thiab lub teb chaws Nyab Laj yog Vajtswv tsim los no. Ces yog cov neeg nyob hauv mas txawm koj paub Vajtswv thiab koj tsis paub los koj yuav tsum ua ib tug neeg zoo, koj yuav tsum ua ib tug neeg meej pem. Es Koj paub, ho cov neeg lawv tsis tau los ntseeg Vajtswv los Vajtswv zam txim rau lawv tib si, tsuav kom lawv ua ib co neeg zoo xwb no na yom, es ua neeg dej dawb txhuv huv xwb. Muaj ib hnub tom ntej no Vajtswv ntseeg hais tias lawv yuav los paub Vajtswv, thiab Vajtswv thaum twg lawv txaus siab los ces Vajtswv yuav txais tos lawv txhua lub sij hawm los nrog Vajtswv nyob no. Mas nws zoo li ntawd na. Nej cov ntseeg na yom, mas txhob tuaj sau ntawv ua raug ua dig, los yog hais tias txhob mus hais tej lo lus ua raug ua dig, txhob hais tej lo lus uas tsis tsim nyog hais na. Hnub no Vajtswv hais tias kom kuv los qhia neb xwb os. Yog Vajtswv txhob hais ces kuv cia neb ua neb ywj siab li neb ces thaum neb tham sau ntawv xwb mas tsis ua cas. Thaum neb mus hais rau cov neeg zoo li neb xwb na yom, los nws kuj tsis ua li cas thiab, tiam sis thaum neb mus hais ncaj ib tug neeg es Vajtswv hais kom nws muab neb luam, nws muab neb ncaws no ces neb yuav raug lawv luam thiab raug lawv ncaws. Yuav raug neb tus kwv tij niam txiv yug ib plab kiag los Vajtswv tseem yuav hais kom neb tus tij laug los yog neb tus kwv ntawd muab neb ncaws tawm tsev, ncaws tawm kwv tawm tij thiab ncaws tawm zej tawm zos si os. Kuv qhia li ntawd rau neb es kom neb tau taub thiab tau nkag siab hais tias kuv tsis yog tus neeg li neb xav na. Neb xav yuam kev, neb paub kuv yuam kev os. Kuv tsis yog hom neeg uas nws zoo li qhov neb cov comment los yog tias zoo li neb hais na. Mas kuv tsis ntseeg Vajtswv na, tiam sis kuv yog Vajtswv ib tug tub uas zoo zoo tas zog nyob hauv lub ntiaj teb no. Kuv ua neej los kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, kuv twb tsis muaj txiv, kuv yog ib tug neeg me nyuam ntsuag xwb, tiam sis Vajtswv yeej muab txhua tsav txhua yam pub rau kuv. Kuv tsis kheev txom nyem os, kuv tsuas txom nyem lub siab lub ntsws xwb. Tab sis hais txog nyiaj txiag thiab kam noj kev haus no kuv tsis txom nyem li os, vim hais tias Vajtswv paub hais tias kuv yog neeg zoo, kuv yog ib tug neeg ncaj ib tug neeg ncees. Es ib hnub tom ntej no kuv txawm yuav mus nrog, yog kuv txaus siab mus yuav mus nrog Vajtswv nyob thaum twg los Vajtswv zoo siab hlo qhib qhov rooj lug txais tos kuv mus nrog Vajtswv nyob na. Kuv tsis zoo li neb os. Ho neb ces neb lam tias neb mus ntseeg xwb, tiam sis mas Vajtswv tsis txais tos neb, tsis yuav neb na. Nws zoo li ntawd xwb. Es hnub no ces kuv los tham ntev ntev thiab ces kuv tuaj nrog neb tham me me li no xwb es kuv thov txim ntau ntau ntawm peb ib tsoom ntseeg txhua leej txhua tus na, thiab peb cov tsis ntseeg los kuv hais qhov twg tsis yog los kuj zam txim pub kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua na. Ob yawg kwv tij los yog ob tug npawg uas neb tej zaum neb mus ua dab ntxwg nyoog li neb hais na yom, ces neb thiaj li tsis tau nrog Vajtswv, neb thiaj li, Vajtswv thiaj li los ua neb siab neb ntsws thiab thiaj li los ua kom neb hais neb cov lus phem phem tawm tuaj na yom, thiab neb thiaj li tsis muaj kev zam txim. Ces hnub no kuv los tham xaus li no xwb, kuv vam thiab cia siab tias Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau peb cov neeg dawb neeg huv txhua leej txhua tus, tab sis Vajtswv yuav tsis nyiam neb thiab yuav tsis foom koob hmoov rau neb na. Kuv hais li ntawd xwb, kuj ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus tuaj pom tuaj saib kuv ntawm no na, es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.